Hamjambo watazamaji wapendwa wa Dynamique TV kwenye kipindi siasa ama la politique kwa kimombo. Karibu sana kwenye kipindi yetu. Nawajulisha kusema kisha Kolwezi tuko Likasi na hiyo ni deuxième numéro hapa Likasi. Leo shibo tunaanza kimbiria paka mu politique. Samu watu wanakimbiria mu politique njala. Surtout jeunesse. Asema non ningia mu politique na minyone ko bien on est tel. Alikuwa piéton yeu yapa nani. Il faut à la longue mettre une parenthèse. Normalement, l'État doit encourager les jeunes entrepreneurs pour faciliter l'accès au crédit, à la banque, tout ça. Les étrangers, beaucoup en entrepreneuriat. Or, l'entrepreneuriat est réservé aux nationaux. Au Tangaria, l'entrepreneuriat, les politiciens, les députés, les ministres, on est à chier pour ça, ça bande. Bwana Big Placide Kapend, population ya Likasi inasema kwa periode moja Big Placide Kapend alikuwa show sana mpolitique, aranza kusema tu bile bintu biko bya bibaya bila biendeke, aranza kubisema, aranza kudeklare, aranza kusemea sana population. Mais arrivé periode moja hivi pala nenda nakutana na Jacques Yabula, anabeba enveloppe ya Jacques Yabula ya gouverneur wa province. Big Placide Kapend anekala kimia. Bon, question iko ya nguvu sana. Mais kusema na wewe jibu tu ateku ya nguvu kama tena ulibeba unasema kama kubeba envelope nisijue ule aliona na kule nilibebea anaweza kuionesha asema image hiyo photo hiyo. Mais ushako huko kimia useme tena population jibu. Population tu unaisemea lakini peut-être ni ma moment yenyewe tu kwa. Je crois que tout au long de l'émission, on nous posait ma question. Mission, question il est mina kimbia.